uCarol Matsimela ukhuthaza abasetyhini bazibandakanye kunyoveni iibhayisikili. Nakubeni ukunyovwa kweebhayisikili kweli kwenyuka ngethuba kuvalwe mba iintshukumo ngenxa ugilikanqo wentsholongwane icorona. Uninzi lwabantu lubamba nkazo zozibini kumaqithiqithi okuhamba ngebhayisikili. In the morning, I was scared. I nearly got back. And then I nearly went back home, but the ladies kept on motivating me. So even no coach Uqhubela, she's been there for me. Xa esendleleni nabafundi bakhe umqeqeshi uCarol uba nomonde omkhulu. We know that this is a big problem with the pollution, with the gas, and we need to save our environment. So for us as women, it's important that the more we get ladies on their bicycles riding, it will help us with the pollution. Umfundi omtsha unikwa ingqwalasela engagungqiyo. Kolu uhambo kujongwe uBrenda Mabuza. Zange wakwaqhuba ibhayisikili umgama ngaphezu kweekhilomitha ezintathu ebomini bakhe. We are women, and things starts with women. I mean, we are mother of the nation, so we will motivate our children, we will motivate our families. Kwabanye ukuqhuba ibhayisikili ngangathi ngumdlalo, kanti ukonyuka kwexabiso lepetrol njengoko kukhona ungquzulwano phakathi kweRussia neUkraine kungakhangeleka ngathi kuza kunyanzeleka uninzi lubhenele kwibhayisikili njengohlobo lokuhamba.